Dice, Ko'ẽrõitéma, opáta umi hénte iñañáva, remañáta oĩguahaguépe hikuái ha ni hendague ndopytamo'ãi. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári. Ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre, he'i pe Salmo. Así ke ko Salmo ohechauka porã ke Jehová opromete ñandéve umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári ha ha'ekuéra ovy'aitereíta ha oikóta py'aguapýpe pórke ndoikomo'ãvéima umi iñañáva. Ha mba'éichapa Ñandejára okumplíta ko salmo la he'íva? Mba'éichapa? Bueno, Ñandejára ndoiporúi umi polítikope térã umi yvyporakuéra ehérsitope ogueru hag̃ua tekojoja ko yvy ape ári. No. Upéva rangue oiporúta Ita'ýra Jesucristo, pórke oñenombra chupe rréiramo ko yvy ape ári, opára guarã he'iháicha Daniel 7:14. Ha Jesucristo poguýpe ndaiporimo'ãvéi umi otrata vaíva hapichápe. Ha mba'épa ojapóta Jesucristo? Bueno, la Biblia opromete Salmos 72, 13 ha 14-pe, ha'e he'i pe Salmo, oiporiahuverekóta umi hénte humíldepe, ha umi imboriahúvape ha katuete osalváta chupekuéra, he'i la primer parte. Heta hénte osufri umi governánte iñañáva poguýpe, péro pe rréi osalváta chupekuéra. Y la última parte he'i péicha, umi hénte rekove ningo ovaleterei chupe guarã. Así que, mba'eichaite pevépa Jesús ovalora la hénte rekove? Omémo hekovére ñanderehehápe. Péva la respuesta. Ha araka'épa oñekumplíta hína pe Salmo 72 la opromete va'ekue? Bueno, Sofonías 2.2 he'i ke ombohéra umi tiémpo Ñandejára ohunditaha umi iñañávape pe día Jehová ohechaukatahápe ipochyetereiha. Español-pe el día de la furia de Jehová. Ohechaukatahápe ipochyetereiha. Pero entonces upéva he'ise que Jehová oiporúta pe violencia opa hag̃ua pe injusticia rehe? Bueno, sí, oiporúta ipoder. Pero entéro ñande ñaime ko'ápe, jaikuaa porãma Ñandejárape, ñaime seguro ha'e ndojapomo'ãiha mba'eve ihústova. Upévare Jehová ohundíta vove umi iñañávape oguerúta py'aguapy ogueru rangue hetave violénsia ko yvy ape ári, pórke ha'e idiferentete yvyporakuéragui. Ha oiporu ipu'aka hekoitépe, he'iháicha Jeremías 30, 11. Ko téxto ohechauka porã upéva. Jehová he'i péicha, Jehová he'i, Che ningo aime nendive orosalva hag̃ua. Péro ahundíta umi país amosarambi haguépe nde puévlo. Upéicharõ jepe ndorohundimo'ãi. Rokorrehíta reikotevẽha peve. Péro ni mba'evéicharõ ndohejamo'ãi kastigo'ỹre. Así ke ko expresión rokorrehíta reikotevẽha peve ohechauka ke ni mba'evéicharõ Jehová ndohasamo'ãi la rrája ojapóvo hustísia. Jaipotáramo jahupyty Jehová vendisión, ñapensa va'erã ha'e opensaháicha. Upearã ñaapoja va'erã pe py'aguapy ha ñañeha'ãmbaite jajapo hag̃ua umi mba'e iporãva jajapo rangue umi mba'e ivaíva Jehová renondépe. Mba'éichapa ikatu jajapo upéva ñande? Bueno, Hesa'ỹijóta joaite peteĩ kárta. Pe kárta apóstol Pablo-pe umi kristiáno Roma pegua, capítulo 12-pe, versículo 18, 21 peve. Ha ani penemboty pene Biblia porque ñaanalisáta versículo por versículo. 18 guive 21 peve. Así que vamos a buscarlo. Pe versículo 18, capítulo 12, pe he'i péicha. Pejapókena entéro mba'e ikatúva peiko hag̃ua py'aguapýpe pende rapichakuérandi. Así que ñamoĩ hag̃ua en práctica ko principio, entonces ani jajehe'a va'erã umi ipirevaíndi térã ivioléntovandi térã umi oñevengasévandi avei. He'iháicha avei pe Proverbio 22, 24, 25 oreko la misma idea. Eñemombyry umi ijarhélvagui, ani rejehe'a umi pochy reívare, péicha nderejapomo'ãi ha'ekuéra ojapóva. Ha ndereikomo'ãi rejeperhudika ndejupe voi. Ha ohasávo pe tiémpo, el apóstol Pablo he'i jey kuri lo mímonte, el mismo principio. Primera los Corintios 15, 73 he'íva, Aníke peheja ótro penembotavy. Penejúnta vaírõ, ndapejapomo'ãvéima umi mba'e porã pejepokuaáva pejapo. Así que ikatu entonces oreko ohechávo ko'ã versículo, ko'ã principio, Jehová ohechauka ñandéve ikatu ñañeporandumi, Mávapa ñane amigokuéra realmente? Mávapa? Oñeha'ãmbaite hína ohupyty hag̃ua iñamista Jehovándi ñandéicha térã nahániri? Por ejemplo, ikatu ñañeimagina ko situación, por ejemplo, ñambojojáramo peteĩ mitã'i oñeha'ãmbaitéva hína ojupi hag̃ua mbegue katúpe pe escalera peteĩ tobogán-gui, porque mitã'i, mitã michĩva, oñeforsaite. Ha oguahẽvo hu'ãme, entonces peteĩ tesapirĩme osyryry yvýpe pe tabla rupi oñeforsa'ỹre. Va para abajo. Péicha avei peteĩ mitãicha osyryrýva yvýpe pe tabla rupi oñeforsa'ỹre, peteĩ tesapirĩme umi júnta vai oñembyaíta entéro mba'e Jehová ñanehekombo'e va'ekue ñande rekove aja pukukue cristiano ramo avei. Peteĩ tesapirĩme odesaparese. Así que ko'ág̃a ikatu ñañeporandumi jey, Mápa ñane amigo-kuéra realmente? Oreko hikuái umi meta espiritual? Oñeha'ãmbaite hína hikuái ohupyty hag̃ua umi kualida iporãitereíva cristiano teéicha? Mba'éichapa oñentretene hikuái? Omaña hikuái umi película orekóva heta violencia, inmoralidad sexual, magia, demonismo. Mápa iñamigo-kuéra? Oĩ hénte espiritual térã nahániri? Opa ko'ã mba'e ñañeporanduva'erã sinceramente jaiporavoséramo séramo ñane amigo teetéva ikatúva ñanepytyvõ ñandepy'aguapy hag̃ua. Si queremos elegir, jaiporavoséramo. Ahí está. No sale a veces. Bueno, muy bien. Jahasáta ko'ág̃a jaanalisa pe versículo 19, Romanos 12, 19. He'i péicha, Che hermano-kuéra pohayhuetéva, ani peñevenga, peheja Ñandejárape tohechauka ipochyha umi mba'e vai ojejapóvare. Ñandejára ñe'ẽme he'i voi, Che añevengáta ha amoengoviáta chupekuéra hembiapo vaikue, he'i Jehová. Así que ñañevengaséramo ambue ñande rapichápe, ñanehupytýta hetaiterei mba'e vai. Peteĩ historia oĩva la Bíbliare, pe, por ejemplo, pe libro de Génesis capítulo 34, omombe'u ke Jacob ra'ykuéra oikuárõ guare Siquem ovioló iñermána Dina, pya'e oñevengase chugui. Ha ndaha'éi oporojuka Siquémpe, sino umi entéro kuimba'e oiko hague upe távape avei, peteĩ masakre. Ko situasión ndoguerúi py'aguapy Jacóbpe. Upéva rangue ogueru hetaiterei jehasa asy chupe. Upévare ñañevengase rangue, ñamombarete va'erã ñande jerovia jaikuaa porã hag̃ua ke Jehová osolusionataha oimeraẽ inhustísia rehe. Por eso upévare Pedro he'i Jesús rehe, ojereferi Jesús rehe en Primera de Pedro 2.23. Por ejemplo, he'i péicha, umi hénte oñe'ẽ vaírõ guare hese, oñe'ẽ vaírõ Jesús rehe, Jesús rehe, no? Ha'e ndojeréi oñe'ẽ vai avei hesekuéra. Ha'e ohasa asýrõ guare, ha'e noamenasái va'ekue umi ombohasa asývape chupe. Upéva rangue, ohejánte oñangareko hese pe juez oporohusgáva hustísiape, Itúa, Jehová. Así que Jesús ojerovia paite Jehováre omoĩ situasión ijetu'uetereíva Itúa pópe. Ha ñande avei jajapo va'erãne upéicha. Mba'épa he'i pe versículo 20, Romanos 12, 20 ko'ág̃a? Péro ne enemígo oñembyahýiramo, entónse emongaru chupe, ha ijuhéiramo eme'ẽ chupe y hoy'u hag̃ua, Erejapóramo péicha, eremoĩ hína tatapỹi iñakã ári. Jaheja va'erã ñande pochy ha ñandevengase ótrore ha jaheka heta hendáicha jajapo hag̃ua umi mba'e iporãva ambuére ha ñane enemigokuérape avei. Peteĩ fórma iñimportánteva ikatu jajapo upéva ha'e jaipurúramo la Biblia jahechauka hag̃ua ñane rapichápe mba'éichapa Ñandejára opaitetaha umi inhustísia rehe. La Biblia opokóramo ikorasõre ikatu okambiapaite hekove lája. Por ehémplo, peteĩ rembiasakue ohechauka pe anuario 2009-pe, ohechauka peteĩ soldádo Croacia-gua rembiasakue. Por ehémplo, áño 1994-pe, oñepyrũrõ guare pe gérra Croacia Serbia apytépe, ha'e ko soldádo oharõ hína oguahẽ pe tren, oharõ aja hína oguahẽ pe tren. Peteĩ testigo de Jehová, ñane hermano, ome'ẽ chupe pe tratado hérava Mávapa ogoverna ko mundo? Ha olee riremi ko tratado oaprende kuri ko persona, ko soldado, ke Satanás oreko la culpa opa mba'e vai oikóva ko múndope, Ñandejára rangue. Entonces pe añetegua opoko ikorasõre mbytépe, porque peteĩ razón iñimportantevéva oiko va'ekue chugui soldado ha'e ojevengase iñenemigokuéragui. Mba'érepa? Porque ojuka hikuái iñermánape ambue mokõi ifamilia régui pe guerra aja. Umi enemigo oporojuka iñermána ha mokõi ifamilia régui pe guerra aja. Así que ko, ko mitã karia'y oñepyrũ soldado. Oñepyrũ oestudia la Biblia ha mbegue katúpe okambia iñidea oviaha hag̃ua pe táva oiko hague umi ojukáva ifamíliape oñevengase hag̃ua chuguikuéra. Ojeha mbaite oñemonde pe teko pyahúgui ha ohasávo pe tiémpo oiko finalménte chugui peteĩ testigo de Jehová, peteĩ ñane ermáno. Tiémpo rire, por ehémplo áño 1997-pe, cuatro áño rire, tres áño rire, ñane ermáno oviaha pe táva oiko hague iñenemigokuéra, péro omombe'u hag̃ua umi marandu porã opredika upe sónape oñevengase rangue iñenemigokuéra. Qué experiencia esto, no? Mba'épa nde ere? Jahasáramo ko situación, mba'épa jajapóta? Mba'épa jajapóta? Orekóramo, jaguerekóramo ñande neronderãme, ñande rovake umi gente oporujuka che hermana, che familia-pe. Jajeroviáta Jehováre ñande py'aite guive ñane hermano Croacia-gua ojapo haguéicha térã nahániri, ñañevengaséta. Bueno, cada uno ikatu okontesta ko pregunta, ko porandu. Jahasáta pe versículo 21 ahora, pero pe parte A. He'i péicha, ani reheja pe ivaíva ipu'aka nde rehe. Ñanedesanimái-ramo umi ñande jopýva káusare, katu trabajo, ñande, ñande patrón, ñande jopy vaígui. Ani ñarrenega va'erã ñane familiakuéra térã ñane amigokuérandi. Porque ha'ekuéra ndorekói la culpa pe situación jahasávare. Eh? Upéva rangue jaheka va'erã peteĩ hermano térã hermana imadúrova aréma oservíva Jehovápe ha opensáva Ñandejára opensaháicha. Ikatu ñamombe'u chupe umi mba'e ñandepy'apýva. Ha ñande ñanerendu rire katuete ñanemombe'úta peteĩ rembiasakue térã peteĩ konsého oĩva la Biblia ikatu ñanepytyvõ seguramente. Ha iñimportantetereívape ikatu ñañembo'e Jehovápe en todo momento ñamombe'u hag̃ua chupe mba'eichaitépa ñañeñandu hína. Ha mba'épa he'i Romanos 12:21, pero pe parte B, segunda partecita. Sino siempre ejapo iporãva ha péicha ndepu'akáta umi mba'e vaíre. Así que peteĩ persona py'aguapýva ojapo va'erã ikatúva guive operdona hag̃ua, siempre que se pueda. Upearã ñamboke va'erã ñande pochy ha ñamoĩ hag̃ua opa mba'e Jehová pópe, Jesucristo ojapo haguéicha. Ikatu ñaimita Jehovápe avei jadesidívo ñaperdona ñande rapichápe ohechaukáramo oñearrepentiha ipy'aite guive, arrepentimiento isincérova. Ñanemandu'a va'erã Jehová ñaneperdonávo hesaráimaha ñane rembiapo vaikuégui ha araka'eve ndoiporúi jey umíva ñane kóntrape. Nañanekritikái jey jey, Hiciste esto, ejapo, ejapo, nde ejapo esto. Ñandéve ikatu ñanderesarái ñande rapichakuéra rembiapo vaígui jahejávo tapykuépe la oiko va'ekue ha araka'eve ndajaiporúi umíva jataky hag̃ua. Jagueromandu'a va'erã ke Jehová imba'erechakuaa ñanendive ha ha'e imandu'a yvýnteha voi ñande. Así que upéva ñanemomýi va'erã ñane ñanemba'erechakuaa hag̃ua avei ñande rapichándi, ofalla jave ñanendive ñaperdona chupe ñande py'aite guive avei, Jehová ojapoháicha. Ñañembo'éramo Jehovápe, Ñandejára espíritu sánto ikatu ome'ẽ ñandéve opa la oikotevẽva jagueropu'aka hag̃ua ñande pochy hypyvéva. Ani ñanderesarái jaikóramo py'aguapýpe enterovéndi, jahupytýta ciertamente heta mba'e porã. Heta persóna osegívo umi prinsípio oĩva la Bíbliare ipy'aguapy hag̃ua oñevenefisiaiterei ohupyty heta mba'e porã. Naiviolentovéima rupi, entónse ojehekýi heta akãrasýgui ha ko'ág̃a hesãive ha ovy'ave. Oñekumplipaite hína hesekuéra Mateo 5, la he'íva. Ovy'a umi ndaipochyreíriva Ñandejára ome'ẽta chupekuéra ko yvy. Ha'ekuéra okambia rupi iñehémplo omomýi avei ótrope okambia hag̃ua. Omoĩvo en práctica Romanos 12, 20 la, la he'íva, no? Péro ne enemígo iñembyahýiramo, emongaru chupe. Ijuhéiramo eme'ẽ chupe y hoy'u hag̃ua. Eh? Rejapóramo péicha remoĩ hína tatapy iñakã ári, ko téxto ahechamangete, no? Jagueromandu'a va'erã umi ohasa va'ekue heta inhustísia, la ñambyasýramo jepe ndaikatuvéima orremedia umi mba'e oiko va'ekue hesekuéra. Péro si katu oha'arõ oñekumpli umi mba'e Ñandejára opromete va'ekue, pórke Salmo 37, 8 a 9 he'i péicha, Embohasa ndejehegui pe pochy. Ani ndepy'aro, ani ndepochy haguére ndéma katu rejapo ivaíva. Umi ñañáva oñehundíta, péro Jehová ome'ẽta kuvy umi ojeroviávape hese. Og̃uahẽma pe tiémpo oñekumplipaitétaha Jehová opromete va'ekue. Umi ñañáva oñehundipáta, ha umi ojeroviávape Ñandejárare oñeme'ẽta ko yvy imba'erã. Así ke oĩramo ko rreuniónpe algúna persóna oñemboaty hína por primera ves orendive, pemokyre'ỹ peju meme hag̃ua ko'ãichagua rreunión ojapóvape testígo de Jehová ha pejerovia hag̃ua Jehová katuete oipe'aitétaha umi inhustísia seguramente. Ñanemandu'ápa finalmente lo ke Salmo 37, 11 he'íva? Umi py'aguapýva opytáta ko yvy ape ári. Umi py'aguapývante opytáta ko yvy ape ári. Ndaipóri ótro. Así ke jajeroviákena Jehováre ñande py'aite guive, jaheka meme pe py'aguapy enterovéndi ha ha'e ome'ẽta katuete ñandéve heta vendisión opa ára guarã. Roagradecerei ndéve, hermano Raúl, representás haguére ko oréve ko discurso iporãitereíva. Gracias mante, hermano-kuéra. Avei roagradece pe, pe esfuerzo pejapóva ko árape nde ha ne rembireko, bueno, pecumpli porã hag̃ua la, la asignación. Muchísimas gracias. Bueno, ko'ág̃a jahasáta pe otra parte ñande aty, pe ñemañeha ñahesa'ỹijo. Upearã jahecháta ñane hermano Joel Barrios. Ame'ẽ peẽme la bienvenida che hermano-kuéra ko ñande aty ñahesa'ỹijótava pe ñemañaha mbohovái ha porandu ha mbohovái rupive. Ha poinvita ikatu aguivépe toñembo'ymi hag̃ua ha japurahéi oñondivepa pe purahéi 128. Purahéi 128 héra Ñaaguantákena ipahaite peve. Ha ipyenda hína Mateo 24, 13. Ko este día ñahesa'ỹijóta pe artículo número 27, héra Eha'arõ Jehová tanepytyvõ. Ha ipyenda hína Salmo 27, 14, he'íva, Eha'arõ Jehová tanepytyvõ, nde py'aguasu ha nembaretékena. Ha mba'érehepa ñañe'ẽta? Mba'épa jahecháta hína ko este día? Bueno, eh, ñande, por ejemplo, ñañe'ẽramo peteĩ tapicha hetáma ohasa asývare, pe oúva ñane akãme raẽvete ha'e hína Job. Ajépa, umi mba'e ha'e ohasa va'ekue. Bueno, jahecháta mba'épa ikatu ñaaprende upe mba'e oiko va'ekuégui hese. Avei ñaaprende Satanás ndaikatuiha ñandeovliga jaheja hag̃ua Jehovápe. Jahecháta mba'érepa. Ha avei ñaaprende Jehová oikuaapaiteha umi mba'e ñande jahasáva. Jahecháta Jehová oipe'a haguéicha Jóbgui entéro sufrimiénto oreko va'ekue, ko'ẽrõitéma avei oipe'apaitéta entéro mba'e ñanembosufríva ñandéve ko'ág̃a. Ha jahechaukáramo jaiko lájare ñakonfiaha Jehováre, ikatu ja'e ñande ñaha'arõha Jehová ñanepytyvõ. Katuete ko estúdio omombaretevéta ñande jerovia ha ikatúta jajapo pe he'íva ko título, Ñaha'arõ Jehováre. Ñañepyrũta ñahesa'ỹijo pe párrafo uno, jajeruréta ñande ermáno Francisco Fernándezpe ñandepytyvõmi hag̃ua pe lectúrape. Jehová ningo ome'ẽ peteĩ promésa iporãitereíva umi ohayhúvape g̃uarã chupe. Jehová ko'ẽrõite oipe'apátama umi mba'e ñanembohasa asýva, ndaiporimo'ãvéima oñelamentáva ni omanóva. Avei Jehová oipytyvõta umi ivuénovape ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ojapo ko yvy peteĩ paraíso. Upe tiémpope oikóta ñandehegui Ñandejára amigoite ha iporãvéta voi ohóvo pe amista jarekóva hendive. Ajépa iporãite pe esperánsa jaguerekóva. Péro mba'épa mba'érepa ñaimekuaa segúro Jehová promesakuéra oñekumplitaha? Jehová ningo siémpre okumplipaite umi mba'e he'íva, Ha ñande jaikuaa porã mba'érepa ikatu jajerovia hese. Ha mba'éichapa jahechauka jajeroviaha Jehováre? Vy'ápe ñaharõ Jehová okumplipaite umi promésa ojapo va'ekue ñandéve. Pe porandu párrafo uno pegua, párte A, he'i, Mba'e esperánsapa Jehová ome'ẽ ñandéve? A ver, hermana Mimi. Ha he'iháicha ko'ápe no, que Jehová ko'ẽrõite oipe'apaitáma umi mba'e hasy ñanembohasa asýva, no? Ndaiporimo'ãvéima, dice, oñelamentáva ni omanóva. Avei Jehová oipytyvõta umi iguénovapa ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ojapo ko yvýgui peteĩ paraíso. Ajépa upéicha, iporãiterei. Gracias, hermana Mimi. Ha avei mba'épa ikatúta oiko ñandehegui peteĩ mba'e iporãitereíva, peteĩ privilegio ijojaha'ỹva. Hermana Mirta. Ha he'iháicha ko'ápe ke oikóta ñandehegui Jehová amigoite, jaseguíramo la ha'e ogustahaichaite, ojejapóramo chupe la iporãva ha la ha'e ogustáva, jareko peteĩ amistad ijojaha'ỹva hendive. Muy bien, upeichaite Mirta. Gracias, mante. Pe poranduve he'i, mba'épa he'ise ñaha'arõ Jehovápe? Ha ikatu ápe jahecha pe nóta. Mba'épa he'ise? Importante ñantende porã, ikatu hag̃uáicha ñantende avei ko estudio completoite. Hermano Ariel. Ko'ápe la nota omyesakã ñandéve mba'épa he'ise pe palabra hebreo ojepurúva Salmo 27:14-pe. Péva he'ise ñande ñaha'arõha oñekumpli peteĩ mba'e ha avei ñamoĩha la ñane confianza peteĩ persona rehe, ko kásope hína ñande esperanza Jehováre. Muy bien, peichaite. Péva he'ise hína. Ha mba'ére ñande ñaime seguro oñekumplitaha? Mba'épa ome'ẽ ñande garantía? Hermana Juanita. Porque jahecháma heta mba'e Jehová opromete va'ekue ha okumplipaite. Ha ñaĩ seguro upévare vy'ápe ñande ñaha'arõ pe ha'e oprometéva ñandéve okumpli en totalidad ajépa. Ahí está, muy bien. Hermana Luisa. Ko'ápe ohechuka porã ñande Salmo 55, 10, 11-pe, pe ha'e oprometéva pe iñe'ẽ ndovolvéi chupe sin resultado. Ha upévare vy'ápe ñaha'arõ va'erã Jehová okumplipaite umi promesa ojapo va'ekue ñande. Así que ñaha'arõ va'erã ha jajapo la ha'e oipotáva mientras tanto. Upeichaite. Ñande peteĩ ñañemitỹ entero mba'e, así que jarregárã. Muy bien. Iporãiterei. Gracias, mante Luisita. Upépe he'i peteĩ ñe'ẽ clave, ajépa he'i, vy'ápe ñaha'arõ. Ha sapy'ánte ijetu'u upéva ñajepersegíramo, térã ijetu'úramo la situación. Pero bueno, jahecháta ko estúdiope mba'éichapa ikatu jagueropu'aka hína vy'ápe. Pe párrafo 2 jaleemína, por favor. Jehová, Jehová ningo ohechaukáma siémpre oñekumpliha umi mba'e he'íva. Jahechamína peteĩ ehémplo iporãitereíva. Jehová opromete haguéicha pe lívro de Apocalípsispe, ñane tiémpope oĩta heta hénte de diferénte puévlo, trívu ha oñe'ẽva diferénte idióma oadoráva chupe ha'e oipotaháicha. Ko'ág̃a rupi ko grúpo de hénte oñehenói aty guasu. Ko aty guasúpe oĩramo jepe kuña, kuimba'e ha imitãva ko múndo tuichakuére, ha'ekuéra oiko mborayhúpe ha py'aguapýpe peteĩ famíliaicha. Avei umi oĩva ko aty guasúpe kyre'ỹme opredika. Ha'ekuéra siémpre oĩ oñe'ẽ hag̃uáicha pe persóna porãite oguerekóvare umi ohendusévape guive chupe, chupekuéra. Ha nde reiméramo pe aty guasúpe, katuete remomba'eterei pe esperánsa porãite erekóva. Muy bien. Mo, eh, porandu mokõiha. Mba'épa Jehová ojapóma? Mba'épa ha'e ojapóma? Eh, hermana Cristina. Jehová opromete que ñane tiempo oĩtaha peteĩ aty guasu de siervo-kuéra, no? michĩ, no, mitã'i, persona ijedáva, y por toda la tierra ellos predican las buenas nuevas, ¿no? Unidos en familia. Ahí está, muy bien. Ha oñekumplípa hína ko mba'e? Hermana Débora. Y si jahecha, no? Mba'éichapa ikatu jaiko mborayhu ha py'aguapýpe peteĩ familia-icha. Ha'éramo jepe diferentes, no? Edades o culturas, nación. Ha avei ko tembiapo jajapóva, no? Ñañeme'ẽ en cuenta Jehová ñanepytyvõha ha okumpli hína la he'íva Mateo ha Apocalipsis, no? Hi'angelkuéra rupive ñanepytyvõ ha avei Jesús avei oĩ ñanendive. Así que jahecha mba'éichapa Jehová okumpli la he'íva. Ahí está. Muy bien. Iporãiterei, hermano Javier. Sí, ha ñapensa porãramo ja'ekuaa que Jehová añoite la ñanemoag̃uíva hese porque ñanemoĩ peteĩ atýpe, no? Porque, por ejemplo, che apensaba va'ekue peteĩ forma ha peteĩ hermano tuichavéva chehegui otra kosaite ikatu opensa. Pero Jehová ñanemoĩ rupi peteĩ atýpe ha'ete ku omopeteĩva la che apensáva pe ótrogui, no? Entonces, oĩ tuicha diferencia, pero Jehová pueblo-pe upéva ndaipóri. Ahí está, muy bien. Hermana Mirta. Jokuápe he'iháicha avei ñaiméramo pe aty guasúpe ñande oñondivepa, katuete ja ñamomba'etereíta pe esperanza porãite Jehová oguerekóva ñandéve g̃uarã. Ajépa, porãiterei, javy'aiterei ñaime haguére hína ko aty guasúpe. Péro oĩ peteĩ ndogustáiva chupe. Péva jahecháta hína párrafo 3. Satanás ningo oipe'ase ñandehegui pe esperánsa porãite jarekóva. Ha ha'e oipota voi ñapensa Jehová nañanderayhuiha ha nokumplimo'ãiha umi promésa ojapóva ñandéve. Ha Satanás oipe'áramo ñandehegui ko esperánsa jaguerekóva ikatu voi jaju nañandepy'aguasuvéi ha jaheja Jehovápe. Jahechataháicha ko artíkulope, Satanás oipe'ase va'ekue Jóbgui pe esperánsa orekóva ikatu hag̃uáicha oheja Jehovápe. Porandu 3. Mba'épa ojapose Satanás? Eh, hermana Figueiro. Bueno, Satanás oipota ñapensa Jehová ani ñanderayhu ha nokumplimo'ãiha umi promésa ojapóva ñandéve. Upévare ñande jahecháta Jehovápe. Muy bien, upeichaite. Péva la ha'e oipotáva hína. Iporãiterei, hermana, nde comentario. Gracias, mante. Eh, hermana Natasha. Eh, He'iháicha, no? Pe párrafo, eh, Satanás yma oipe'ase, dice, oipe'ase va'ekue Jóbgui pe esperanza orekóva ikatu hag̃uáicha oheja Jehovápe ha ko'ág̃a eh, avei, no? Oipotáke eh, ñande avei jahecha Jehovápe. Ahí está, upeichaite. Iporãiterei. Upévare ko'ág̃a jahecháta mba'épa ojapo va'ekue Job-re ha umi trámpa oiporúva hese oiporuse avei ñanderehe ha oiporu voi hína. Pe jalemína 4, por favor. Ko artíkulope jahecháta umi mba'e ojapo va'ekue Satanás anivéma hag̃ua Job ifiél Jehovápe. Avei jahecháta Job ehémplo ha mba'érepa iñimportanteterei ñanemandu'a Jehová ñanderayhuha ha okumplitaha umi promésa ojapóva. Jaleemína por favor Job 1, 9 guive 12 peve. Mápa oleese Job capítulo 1, versículo 9 al 12. A ver, hermano Sergio. Ha Satanás he'i Jehovápe, Ndareíri ningo Job okyhyje ndehegui. Nde ningo ha'ete voi remoĩva ijerére peteĩ murálla. Péicha rekuida hese, ifamiliakuérare ha opa mba'e orekóvare. Nde revendesi opa mba'e ojapóva ha umi animál orekóva heta hetave ohóvo. Péro eipyso nde jyva ha eipe'ami chugui entéro mba'e orekóva. Ha aasegura ndéve nemaldesitaha nde rovaitépe. Upéi Jehová he'i Satanáspe, Opaite mba'e orekóva opyta nde pópe, péro hesénte ani repoko. Upémarõ Satanás osẽ oho Jehová renondégui. Muchísimas gracias, gracias mande la lectura. Porandu 4 he'i, Mba'épa jahecháta ko artículope? A ver, familia Portillo. Ko artíkulope jahecháta umi mba'e ojapo va'ekue Satanás anivéma hag̃ua Job ifiél Jehovápe. Muy bien, gracias mande Débora. Iporãiterei la ne comentario. Avei, ambue mba'e jahechátava. Mana Juanita. Jahecha mba'éichapa Satanás hova'atã, no? Ha'e Ñandejárape hovaitépe odesafia, osea he'i ke Job no noaguantamo'ãiha oipe'apáramo chugui pe bendición ha ome'ẽva chupe umi animalita, no? Ke upéva oĩ nde Job ohayhuha ha okyhyjeha chugui. Sin embargo, Ñandejára ome'ẽ chupe oportunidad, no? Ojapo hag̃ua ojaposéva Jóbgui, ha jahecha ke Job ohechuka upépe ha'e ifiel hague, incluso he'íkuri pe iñamigokuérape, no, amano peve che fielta. Así que, ke ejemplo ome'ẽva ñandéve Job ha'e peteĩ ser humano ñandechagua, no? Ha oaguanta. Así que ñande avei, taha'e ha'éva pe amenaza a veces jarrecibíva, ijetu'u ha heta hermano-kuéra ohasa ijetu'uvéva, jaikuaa que Jehová siempre ñandeprotegetaha de alguna manera ha ñamanóramo, Jóicha avei jaikuaa que ñanemoingove jeytaha, no? Así que iñimportanteterei ñaĩ firme. Muy bien. Gracias, mande. Juanita iporãiterei nde comentario. Hermano Ariel. Ha pe tema he'iháicha jahecháta avei mba'érepa iñimportánte ñande ñaha'arõ Jehovápe, osea ke ñaĩ segúro Jehová okumplitaha la ipromésa pórke ha'e ñanderayhu. Muy bien, upeichaite. Upévare pe primer subtema he'i voi hína Satanás oñeha'ã oipe'a Jóbgui iñesperánsa. Jahechamína párrafo 5 ha 6. Job ningo oiko porãiterei va'ekue ha oreko peteĩ amista iporãitereíva Jehovándi. Avei oreko peteĩ ifamília tuicháva, ovy'áva ha ipláta hetáva. Upéi peteĩ diápente operdepalénto umi mba'e orekóva. Primerorã operde umi mba'erepy orekóva. Upe rire omanombaite chugui ifamiliakuéra ha'e ohayhuetéva. Ñañemoĩmína, ñañemoĩmíntena ilugárpe sapy'aitemi. Umi tuvakuéra ningo hasyete, umi tuvakuérape ningo hasyeterei peteĩ ifamília omanóramo chuguikuéra. Ñañeimahinamíntena mba'eichaitépa oiméne ojedesespera, oñembyasy ha ojahe'o Job ha hembireko oikuaárõ guare umi diez ifamília omanombaite hague. Ndareíri ningo Job omondoro pe ijao ha ho'a yvýpe ohechauka hag̃ua mba'eichaitépa oñembyasy. Upe rire Satanás ombou Jóbpe peteĩ mba'asy ivaietereíva ha oporombojeguarúva. Umi hénte omomba'eterei va'ekue Jóbpe ha oho voi hendápe ome'ẽ hag̃ua chupekuéra konsého. Péro ko'ág̃a katu ndojehe'aséi hese iñermanokuéra, iñamigokuéra ha umi isirviénte jepe orrechasa chupe. Porandu 5 ha 6 he'i mba'éichapa sapy'aitépe okambiapaite la Job rekove? Hermana Nancy. Ha Job ningo oiko porãiterei va'ekue, péro upéi peteĩ díapente operdepalénto umi mba'e oguerekóva. Primerorã operde umi mba'erepy oguerekóva, upe rire omanomba chuguikuéra ifamília, ha avei upe rire katu Satanás ombou peteĩ mba'asy ivaietereíva chupe ha oporombojeguarúva voi. Ahí está. Ajépa ñañeimahinami mba'eichaitépa oiméne ijetu'u ko situasión. Hermana Débora. Claro, no, por eso he'i que ñanemoĩ, ñanemo, ñanemoĩmíntema ilugar sapoaitemi, no? Ñañeimagináramo ya operde idiez, no? Ifamilia. katuete ijetu'eterei chupe guarã. Ha ipahápe avei ke inclusive umi ohayhúva, no, imi ifamilia, iñamigoite avei oheja chupe, isiervokuéra avei no ndoipytyvõi, no noĩ hendive. Así que Satanás oatakapaite Job. Ah, ya está. Upeichaite. Todo junto, ¿no? Ven, terminaba uno, venía el otro. Uno atrás de otro. Ojehúpa sapy'ánte péicha ñanderehe avei? Ha ikatu, ajépa, ha jahecháta upéva, mba'éichapa ñanepytyvõ. Ha lo peor de todo, mávarepa oityse la culpa Satanás? Jahechamína, párrafo 7. Satanás ningo oipota kuri Job opensa osufriha Jehová ndoguerohoryvéima haguére chupe. Upévare omondo peteĩ yvytu atã oity pe óga oĩháme umi diez Job familiakuéra oñembyatýva hína okaru hag̃ua. Avei ombou tata yvágagui ha ojukapaite umi hymbakuéra ha umi oñatendévape jepe hese. Pe tata ha pe yvytu ou rupi yvágagui, Job opensa Jehová ombou hague ko'ã mba'e ha ipochyha hendive. Upéicharamo jepe, Job nomaldesíri Itúa yvagapeguápe. Ha'e orrekonose Jehová ome'ẽ hague chupe hetaiterei mba'e porã ha oasepta haguéicha ha oasepta haguéicha umi mba'e iporãva oaseptatanteha avei umi mba'e ivaíva. Upévare ha'e he'i, Siémpre toñembotuicha Jehová réra. Ha operdéramo jepe umi mba'e repy orekóva ha omano chugui umi ifamiliakuéra ha ou hasy, ha'e lomímonte osegi ifiél Jehovápe. Upéicharamo jepe, Satanás noñentregái. Porandu siete, parte A he'i, Mba'érepa ra'e Job opensa osufriha ha mba'épa ndojapói ha'e? Hermana Sabrina. Si oiméne Job opensa va'ekue ke entéro mba'e ou Jehovágui, tanto umi iporãva kómo ivaíva, no? Ha en este káso toka chupe la ivaíva, no? Ha oiméne avei sapy'ánte ha'e ikatu opensa ke pe tata, por ehémplo, no? Ojuka va'ekue la hymbakuérape, hymbakuérare ha la isirvientekuérape avei ou yvágagui, no? Ha pe yvytu avei. Entonces, ha'e orrasona ke ko'ã mba'e ou Jehovágui. Muy bien. Ajépa upéicha. Opensa upéva raẽvete. Péro mba'épa ndojapói lo mímonte. Hermana Jerónima. Ha ha'e opensa ke ikatu ouha la iporãva Jehovágui ha la ivaíai. Ha upéicharõ jepe ha'e he'i siémpre toñembotuicha Jehová réra. Osea ke ndokulpái Jehovápe la oúvare. Ah, está, upeichaite. Iporãiterei. Hermana Cristina. Sí, che acomentase la trampa Satanás usó, ¿no? Porque Job oikuaa que Jehová omanda tata yvágape Sodoma y Gomorra, porque o conducta ahí, ¿no? Entonces, este, era fácil esa trampa, porque Job o pensaba lo mismo. Ajépa upéicha, astuto Satanás, no? Oiporu umi mba'e oúva yvágagui. Ajépa. Entonces, máva raẽte opensáta. Muy bien, iporãiterei ne comentario, Cristina. Sí, Mimi. Jahecha que ohasáramo jepe heta mba'e, Job orrekonose ke Jehová ome'ẽ hague chupe hetaiterei mba'e, no? Ha upévare ha'e oasepta haguéicha umi mba'e iporãva ha ivaíva avei. Ahí está. Muy bien. Hermana Melissa. Así que jahechaháicha Satanás omopensase Jóbpe ha'e ndorekoiha Jehová aprobación. Péro upéicharamo jepe, Job oikuaa porã Jehovápe, ha oĩramo jepe algunas cosas ha'e nontendéiva, osegínte ifiél ha íntegro Jehovápe. Ahí está. Muy bien. Y bueno, Satanás ya se cansó, ¿no? Serápa upéicha? No, jahecháta párrafo 8. Satanás Satanás ojapove ótra kósa avei ikatu hag̃uáicha omoñeñandu vaive Jóbpe. Upearã ha'e oipuru mbohapy iñamígo gua'úpe. Ko'ã kuimba'e ningo he'i Jóbpe ha'e osufriha ojapo haguére heta mba'e vai. Avei omoingese hikuái iñakãme ha'e ojapóramo jepe heta mba'e porã Jehovápe g̃uarã ndaha'emo'ãiha sufisiénte. Ha'ekuéra oipota Job oduda Jehová ohayhuha chupe ha oñangarekoseha hese ha oservi reiha hína chupe. Ko'ã mbohapy iñamígo gua'u he'i va'ekue Jóbpe ikatu voi omopensa chupe la isituasión naiporãvemaiha. Porandu 8 he'i, Mba'e ótra kósapa ojapove Satanás Job kóntrape? Eh, familia Portillo. Upearã ha'e oipuru mbohapy iñamígo gua'úpe, ajépa? Ko'ã kuimba'e ningo he'i Jóbpe ha'e osufriha ojapo haguére heta mba'e vai. Avei omoingose hikuái iñakãme ha'e ojapóramo jepe heta mba'e porã Jehovápe guarã ndaha'emo'ãiha sufisiénte. Muy bien. Ajépa. Iporãiterei. Hermano Javier. Sí, ha alguna vez ikatu, o sea, ikatu ñapensa, bueno, ndaha'éi la ivaieterei la he'íva chupe, no? Como que ndaha'éi algo ja'e ivaietéikua, no? Pero a veces ikatu ñane amigo voi, no? He'i ñande algo que ikatúva ñanemboguevi ha eh, ndaha'éi algo que ikatúva ñanemondo tenonde gotyo. Entonces siempre jahecha porã, no? Mba'e consejo-pa jarrecibi, jepe ha'e ikatu ha'e ñane amigo avei. Ahí está. Muy bien. Upeichaite. Bueno, jahechamína eh, ambue mba'e oipytyvõva Jóbpe ikatu hag̃uáicha ha'e ipy'aguasu. Párrafo 9. Ñañeimahinamíntena Jóbpe oguapyha hína tanimbu kuápe ha osufriha ára ha pyhare. Ha iñamigokuéra katu osegi oataka Jóbpe ha ojapo voi opa mba'e opa ikatúva oheja vai hag̃ua chupe. Ko'ã mba'e ningo oheja yvýre Jóbpe ha hi'arive ha'e oñembyasyeterei kuri omanombaite haguére umi ifamiliakuéra. Primerorã Job nde'íri kuri mba'evete. Oiméramo ko'ã iñamígo gua'u oimo'ã Job oheja reitaha Jehovápe, tuichaiterei ojavy hikuái. Peteĩ moméntope Job omaña iñamigokuéra gua'úre ha he'i chupekuéra, Amano meve asegíta cheñe'ẽrendu. Mba'épa oipytyvõ ra'e Jóbpe imbarete ha ipy'aguasu hag̃ua ohasáramo jepe umi situasión ijetu'uetéva? Pe ivaivérõ guare la isituasión jepe, ha'e ndodudái Jehová oipytyvõtaha chupe. Ha'e oikuaa omanóramo jepe Jehová ikatuha omoingove jey chupe. Muy bien. Porandu 9 he'i, Mba'épa oipytyvõ Jóbpe ipy'aguasu ha imbarete hag̃ua isituasiónpe? Mba'épa oipytyvõ chupe? Hermana Sheila. Pe ivaivérõ guare la situasión jepe, ha'e ndodudái Jehová oipytyvõtaha chupe. Ha'e oikuaa omanóramo jepe Jehová ikatuha omoingove jey chupe. Por eso él en Job 14, 13 al 15 expresó que estaba convencido de que Jehová lo iba a ayudar en ese momento. Ahí está. Muy bien, iporãiterei, Sheila. Ha oĩ peteĩ ta'anga jahasa, ahasa va'ekue por alto pe párrafo 7 pegua. Ñamañávo ko ta'anga ha ñañeimagina ha ñañemoĩ Job pirevýpe. Mba'eichagua situación ivaietépa ohasa ajépa Job? Ha mba'eichagua situación-pa ikatu ñane hermanokuéra ohasa ko'ág̃a rupi? Oĩ heta ohasáva. Ajépa. Eh, sí, hermano Raúl. Ko ta'anga, eh, por ejemplo, Chemomandu'a, por ejemplo, ñane hermano ko'ag̃aite osufríva hína situación ijetu'uetereíva porque peteĩ tesapirĩme hekove okambiapaite. Por ejemplo, pe, pe, pe guerra Ucraniagua, Rusiagua, oĩ hermano, ñane hermano oikóta tranquilo, opredika py'aguapýpe, ohecha peteĩ vida normal y de repentete peteĩ tesapirĩme okambiapaiterei situación, desastre hekove. Ajépa upéicha, iporãiterei. Hermano Ariel. Ha ko'ã dos años ohasa va'ekuépe pe pandemia káusare, heta hermano ou iproblemaita, ajépa porque ikatu omano chuguikuéra tio ohayhúva, upéi opyta trabajo'ỹre, ha oñedesanima voi, ha todo al mismo tiempo vaicha oikóva hesekuéra. Muy bien, upeichaite, iporãiterei. Hermana Micaela. Jahecha ko'ã párrafo, no? Satanás noñentregái. Así que cada vez ivaive ohóvo, ¿no? La situación de Job. Pero él nunca maldijo, ¿no? A Dios por todo lo que le estaba pasando. Y una cosa a ver es que en realidad Job no sabía por qué. Nosotros ahora sí. Si nos pasa algo malo, lo entendemos. Bueno, y esto me ayuda a pensar, ¿no? Si me hubiese pasado todo lo que le pasó a Job y no saber por qué, ¿cómo actuaríamos nosotros, ¿no? En esa situación? Así que Job es un gran ejemplo de fe y de lealtad a Jehová. Ahí está, iporãiterei. Upévare ko'ág̃a jahecháta ko subtema he'i mba'éichapa ikatu jasegi Job ejemplo. Jahecha que ha'e ohasa entero mba'e, lo mismo ante ifiel. Bueno, ahora ñande mba'éicha ikatu jajapo upéva avei. Párrafo 10. Job ejemplo-gui ñaaprende Satanás ndaikatuiha ñandeobliga jaheja hag̃ua Jehovápe. Ha Jehová oikuaa porã ha entéro mba'e ñande jahasáva. Umi mba'e Job ohasa va'ekue ñanepytyvõ avei ñantende hag̃ua mba'épa hína la iñimportantevéva jahasa jave peteĩ situasión ijetu'úva. Jahechamína mba'épa ikatu ñaaprende Job ehémplogui. Porandu 10. Mba'épa ñanembo'e Job ehémplo? Familia Agũero. Ha Job ejemplo, Job ejemplo-gui ñaaprende Satanás ndaikatuiha ñandeovliga jaheja hag̃ua Jehovápe. Ha Jehová oikuaa porãha entéro mba'e ñande jahasáva, no? Entonces, el mejor ejemplo que podemos tenerlo en cuenta es el de Job, ¿no? Serle fiel en todo tiempo cuando estemos pasando en dificultades en cada momento, para mí es el mejor ejemplo que nos puede dejar es el de Job. Ajépa upéicha, iporãiterei Gladys. Hermano líder. Sí, ha jaikuaaháicha ajépa Job ejemplo avei ñanembo'e peteĩ situación ijetu'úvape jahecha hag̃ua mba'épa hína la iñimportantevéva, porque Job pe g̃uarãkuri pe iñimportanteve va'ekue ajépa ifiel Jehovápe. Ha upéicha ndohecháikuri hembireko ajépa pe relato final-pe. Entonces ñande ñanembo'e peteĩ situación ijetu'úva ñambohovái jave ñamoĩva en balanza. Ajépa, ha jarekóramo Jehovápe en cuenta, upéva siempre ipohyivéta. Ha upéva ha'éta pe motivo principal ikatu hag̃uáicha, ajépa, ñande fiel avei chupe. Ah, ahí está, muy bien, excelente. Hermana Roxana. Claro, heta mba'e vai ohasa Job, no? Ha'e iñimperfecto ñandéicha, pero kóva ohechauka que si bien ndaha'éi fácil, ndaha'éi imposible, no? Ha'e omano peve osegi ifiel Jehovápe. Bueno, ñande ikatu jajapo lo mismo. Ahí está, muy bien. Iporãiterei. Hermana Natalia. Y claro, y jahasáramo algo ijetu'uetereíva, y ikatu ñapensa que es temporal, no? Jehová upéi ome'ẽ Jóbpe el doble. Ha Jehová ikatu avei Jehová rupi ko'ẽrõitéma avei jarekóta opa mba'e ñaikotevẽva javy'a hag̃ua. Ahí está. Muy bien. Excelente. Iporãiterei la pende comentario-kuéra. Jahasamína ko'ág̃a párrafo 11. Job ehémplo ohechauka ñandéve jasegíramo jasegíramo jajerovia Jehováre, katuete ñaaguantataha oimehaichagua provléma ha ikatutaha ñandepu'aka Satanásre. Ha mba'épa jahupytýta jajapóramo upéicha? La Biblia oasegura ñandéve, Pemoĩ peñemoĩ mbaretékena pe Diáblore ha ha'e odiparáta pendehegui. Jaleemína por favor Santiago 4:7. Y, a ver, familia Agüero. Ápe he'i, Upéicharõ peñemoĩkena Ñandejára py'úpe, péro peñemondýi, no, peñemoĩ mbaretékena pe diáblore, ha ha'e odiparáta pendehegui. Iporãiterei la nde lectura, Pablo, gracias mande. Porandu 11. Mba'érepa ñaimekuaa seguro jasegíramo Mba'érepa ñaimekuaa seguro jasegíramo jajerovia Jehováre? Hermana María. Pe Jehová, Job ejemplo ohechuka ñandéve la ñanembaretéramo Ñandejára podérpe, jaobedecéramo chupe, ñaaguantáta cualquier prueba oñepresentáva. Ha upéva oasegura ñandéve pe Santiago 4:7-pe que ñande ñaĩramo Ñandejárandi mbarete, pe diablo oguevíta ñandehegui. Ah, ya está. Upeichaite. Noñeme'ẽmo'ãi enseguida por vencido. Ajépa. Ha'e oñeha'ãmbaitéta, pero tarde o temprano ñaiméramo Jehovándi, ndaipu'akamo'ãi. Jahechamína ambue mba'e omombarete va'ekue Jóbpe, párrafo 12. Jajerovia mbarete va'erã pe esperanza de la resurrección jarekóvare. Mba'érepa? Jahecha, jahecháma haguéicha pe artículo ohasa va'ekuépe, Satanás oipuru pe kyhyje jarekóva ñamanórõ g̃uarã anivéma hag̃ua jaservi Jehovápe. Job kásope, Satanás he'i va'ekue ha'e ojapotaha oimeraẽ mba'e ani hag̃ua omano ha tekotevẽramo ohejataha Jehovápe jepe. Péro tuichaiterei ningo ojavy. Ijetu'uetereírõ guare Job ndive ha opensáma voi omanotaha, upéicharõ jepe ha'e osegi ifiél Jehovápe. Mba'éichapa Job ogueropu'aka va'ekue ko'ã mba'e? Ha'e ojerovia Jehováre ha oikuaa Jehová ivuenoha, ha ko'ẽrõitéma osolusionataha opa mba'e. Job ojerovia umi mba'e oikóva hese. Noñesolusionáiramo ha'e oikove aja, Jehová osolusionataha amo gotyove ha orresusitataha chupe. Job ojeroviaiterei va'ekue oĩtaha pe rresurreksión. Ñande jajerovia jajeroviáramo avei upévare, ndajakyhyjemo'ãi oĩramo jepe ñaneamenasáva ñandejukataha. Pe porandu 12 he'i, Mba'éichapa omombarete Jóbpe ojeroviágui oĩtaha pe rresurreksión? Hermana Laura. Job ojeroviaiterei Jehová orresusitaha chupe. Ha kóva osignifika chupe g̃uarã ke umi mba'e oikóva hese noñesolusionáiramo ha'e oikove aja, Jehová osolusionataha amo gotyove. Muy bien, upeichaite. Gracias, Mandela, iporãiterei la ne comentario. Ha mba'épa ñanembo'e ñandéve? Mba'épa ñande ikatu ñaaprende Job oactua haguéicha, opensa haguéicha? Eh, hermana eh, Luisa. Ha Job ojeroviaiterei akue Jehováre ha upéi oikuaa la ha'e jepe omano Jehová orresusitataha chupe. Ha ñande g̃uarã péa peteĩ ehémplo avei ha ndajakyhyjéi va'erã pórke umi ñaneamenasáva térã ikatu ñandejuka nderoma'e, péro Jehovándi ñaĩ porãramo no, no importa la ojehúva ñandéve. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. La gente he'i jepi, todo tiene solución menos la muerte. Pero ko kásope, oaplika ko mba'e? Sí, Francisco. Sino que Job ojeroviaiterei Jehováre. Ha ha'e oikuaa ke, o sea, oime seguro oĩtaha pe resurrección. Ha upévare ha'e oĩ tranquilo. Ahí está. Muy bien. Así que ikatu ñande py'aguapy que ñemano jepe oguereko solución ñande fiéramo Jehovápe. Jahechamína ko'ág̃a párrafo 13, por favor. Jajapo porãta ningo jajesarekóramo umi mba'e Satanás ojapo va'ekuére Job kóntrape, pórke umíva ningo ojoguaiterei umi mba'e ha'e oipurúvape ko'ág̃a rupi ñane kóntrape avei. Jahechamína mba'épa la he'i va'ekue peteĩ persóna, Ndaha'éi Job añónte, oĩramo omano hag̃uáicha ome'ẽta entéro mba'e orekóva osalva hag̃ua hekove. Satanás ningo he'i ñande ndajahayhuiha Jehovápe ñandepy'aite guive, ha ñande jare ha ñande rekove ojapeligráramo jahejataha chupe. He'i avei Jehová nañanderayhuiha ha nomomba'eiha umi mba'e jajapóva. Ñande niko jaikuaáma mba'eichagua ñuhãpa Satanás oipuru ha jajerovia rupi Jehováre, ha'e nañanembotavyvéima. Porandu 13 he'i, Mba'érepa iporã jajesareko Satanás ojapo va'ekuére Job kóntrape? Hermana Figueiro. Ahí está. Muy bien. Upeichaite iporãiterei, hermana, el comentario. Hermana Jerónima. Ha upéi he'i ke Jehová ñanderayhuiha voi ha nomomba'eiha umi mba'e jajapóva. Así que umíva oipuru hína Satanás ko tiémpope ikatu hag̃uáicha jaguevi ñande jerovia Jehováre. Ahí está. Omboúrõ guare pe desafío. Mba'épa he'i va'ekue Satanás? He'i piko Job naiñe'ẽrendumo'ãi térã mba'e? Hermana Sabrina. Sí, ko desafío ha'e olansa va'ekue ndaha'éi Job añónte, no? Sino enterovepe g̃uarã, entero ñaime involucrado ko situación-pe, porque Satanás he'i va'ekue peteĩ persona he'i, no? Oĩramo omano haguáicha, ome'ẽta entero mba'e orekóva osalva hag̃ua la hekove. Así que ñaime involucrado ha jareko avei la responsabilidad jahechauka hag̃ua oiha equivocado pe diablo he'i va'ekue. Muy bien. Upeichaite. Hermano Francisco. Ha con el tiempo ojehecháma heta hermano ohasa asýramo jepe, por ejemplo pe persecución rupive, térã hasy rupive, a veces ojoperáta jave, ikatúta omano, pero igual ndojerovia ñane hermanokuéra ha ohechauka Satanás ijapuha. Muy bien, upeichaite. Y algo que ya se comentó, pero está bueno recalcar. Mba'e ventaja jaguereko ñande? Que no tenía Job, ¿no? Hermano Raúl. Ñande niko jaikuaáma umi ñuhã Satanás oiporu ñanembotavy hag̃ua. Entonces ñaime va'erã atento ani jaho'ái la misma trampa, ¿no? Ajépa upéicha. Así que iporãiterei. Hermana Micaela. Jahecha avei que una cosa, peteĩ mba'e, Satanás ndaikatúi ojapo, no? Ñande obliga jaheja hag̃ua Jehovápe. Así que esa es la ventaja que tenemos. Muy bien. Iporãiterei. Gracias, Mande. Jaseguína ko'ág̃a párrafo 14, por favor. Umi prueba ñande jahasáva ha'e va'erã ñandéve peteĩ oportunidad jajekuaa porãve hag̃ua. Umi mba'e Job ohasa va'ekue oipytyvõ chupe opilla hag̃ua mba'épepa omehora va'erã. Por ejemplo, ha'e ohechakuaa tekotevẽha iñumildeve. Ñande avei ikatu jajekuaa porãve jahasa jave algúna pruébare. Upéva la oiko va'ekue Nikolai rehe, ha'e oho va'ekue kárselpe hasýramo jepe. Ha'e he'i, Jahasáramo jaháramo kárselpe, ha'ete voi jajapo káva radiografía ojekuaapaite umi mba'e jarekóva térã ofaltáva ñandéve. Upéicharõ japilla rire mba'épepa ifálta hína ñamehora, ikatu ñañeha'ã jajapo porã upéva. Porandu 14. Mba'épa ikatu jaikuaa jahasa jave peteĩ situasión ijetu'úvare ha mba'e ehémplopa ikatu ñanepytyvõ ñantende hag̃ua upéva? Familia Portillo. Jahasávo peteĩ prueba, ikatu jadescubri umi mba'e ñande personalidad rehegua tekotevẽva ñamehora, oiko haguéicha Job, ha'e ohechakuaa tekotevẽha iñumíldeve. Upéicha avei ikatu oiko ñanderehe, péro jagueropu'akáramo umi prueba Job ojapo haguéicha, upe tiémpo ijetu'úvape ikatu ñande ikatu ñandedesarrolla unos cuantos cualidad ofaltáva ñandéve jagueropu'aka aja umi prueba. Muy bien, iporãiterei. Gracias, mandera nde comentario. Ha ojehúmapa ndéve la reñeporandu che ahasáramo ko'ã situación? Mba'éicha piko arreaccionáne? Ajépa entéro ñañeporandu jepi upéva. Ajépa. Serápa che agueropu'akáta Job ogueropu'aka haguéicha, pe hermano de la experiencia ogueropu'aka haguéicha? Ajépa ñañeporandu jepi. Entonces, umi prueba, ma'erãpa ñanepytyvõ? Hermano. Jajekuaave hag̃ua, umi prueba ñanepytyvõ jahecha hag̃ua mba'éichapa ñaime ñande. Ha jahechávo ñañeme'ẽvo en cuenta mba'épepa ofalta ñandéve hína, ikatu ñamehorave. Ahí está. Muy bien. Hermano Ariel. Péva pe párrafo chepytyvõ avei añeme'ẽ hag̃ua en cuenta mba'eichaite pevépa Jehová ojerovia ñanderehe, ¿no es cierto? Porque ikatu hína ñande jareko algún defecto la ñande personalidad-pe, ha nañañeme'ẽi en cuenta ha la prueba ñanepytyvõ jahecha hag̃ua upéva, pero Jehová sí oikuaa jarekoha péva pe defecto, no? Ha upéicharamo jepe ojerovia haguéicha Job rehe, ojerovia ñanderehe avei. Ahí está, muy bien, iporãiterei. Ha mba'éichapa jaheja va'erã? Mba'éichapa ohecha Nicolai umi prueba ohasa va'ekue? Ajépa? Eh, hermana Débora. Sí, ha'e he'i que ha'etévaicha peteĩ radiografía, no? Ikatu haguáicha oikuaa mba'épa oreko ha mba'épa ofalta chupe, no? Ha'e dice que oho cárcel-pe hasýramo jepe. Así que iporãiterei pe ejemplo porque eh, upéva añetehápe, ñandéve guarã ikatu ñambohovái porãta peteĩ prueba térã ñapensa que natekotevẽi, pero la pe situación ijetu'úva ñane ñanepytyvõ ñantende que sí tekotevẽ alguna cualidad ñamehora ha ñatrabaja ko'ã mba'e. Ah, ahí está, muy bien. Así que jahecháramo umi prueba con estos ojos, ¿no? Ko tesa rupive, ifacilvéta ñandéve, ajépa, ñaaguanta hag̃ua. Jahasamína ko'ág̃a pe párrafo 15. Ñande ningo siémpre ñahenduse Jehovápe, ndaha'éi umi ñane enemígope. Job ojapo haguéicha. Ha'e oñatende porã va'ekue Jehová oñe'ẽrõ guare chupe. Jehová ningo omopensa porã hag̃ua Jóbpe ha'ete ku he'íva chupe, Ehecha piko che podér umi mba'e akrea va'ekuére? Epensa piko che ndaikatumo'ãiha añangareko nderehe? Jehová ivuenoiterei ha iñumílde haguére, Job he'i chupe, Chéngo yma ahendúnte va'ekue ndehegui, péro ko'ág̃a ikatúma ha'e rohechamaha. Job he'írõ guare ko'ã mba'e, amalisia ha'e oguapyeterei kuri pe tanimbu oguapy oguapýiti kuri pe tanimbúpe, hasykatu ha oñembyasýiti omano haguére ifamiliakuéra. Upe situasiónpe jepe Jehová oasegura ohayhuha ha oguerohoryha Jóbpe. Porandu 15. Mávapepa ñahendu va'erã ha mba'érepa? Eh, Santi. A Jehová. Muy bien, excelente, Santi. Entonces tenemos que escuchar siempre a Jehová, como dijo Santi. Ha mba'érepa? Mba'érepa upéva? Hermana Mimi. Ha ojapo haguéicha Job, no? Ke Jehová ningo opensa porã hag̃ua ha'e katuete he'íva, no? Chupe, ehechápa piko pe che podér, umi mba'e arekóva, ha epensa piko che ndaikatumo'ãiha añangareko nderehe? Bueno, jahecha ke Jehová iguenoiterei ha iñumílde haguére, no? Muy bien, upeichaite. Porãiterei mimi. Jaseguína ñahesa'ỹijomi pe párrafo 16, por favor. Ko'ág̃a rupi umi hénte ikatu ñandetrata vai térã ñandeapo'i. Ikatu voi oime omokangyse ñande ñande réra térã Jehová organisasión he'ívo heta japu ñanderehe. Job ehémplo ningo ñanembo'e Jehová ojeroviaha ñanderehe, osegitaha ñandefiél chupe, ha jahasáramo jepe heta mba'e ijetu'úva, Jehová ningo ñanderayhueterei ha ndahesaraimo'ãi umi ojeroviávagui pe esperánsa porãitére. Aníkena ñapensa umi japu he'ívare Ñandejára enemigokuéra. Jahechamína mba'épa he'i va'ekue peteĩ ermáno hérava James oikóva Turquíape. Ha'e ha ifamília ningo ohasa heta mba'e ijetu'úva. Ha ha'e he'i, Ore rohechakuaa roñedesanimataha ropenáramo umi japu oje'évare Jehová organisasiónre. Upévare rojesareko pe Rréinore ha romba'apo jejopy Jehová servísiope. Ha upéicha rovy'a. Jasegíkena Job ehémplo ha ñahendu Jehovápe. Aníkena jaguerovia umi japu he'íva ñane enemigokuéra ha ha upéva káusare jaju japerde la esperánsa. Jaleemína por favor Isaías 49, 15 ha 16. Mávapa oleese? Isaías 49, 15 ha 16. Eh, hermana Mirta. Ikatu piko peteĩ sy hesarái imembykuéragui? Nombyasymo'ãi piko pe imemby imemby orekova'ekue pe hetepýpe? Ha oĩramo jepe kuña hesaráiva imembýgui, che araka'eve ndacheresaraimo'ãi ndehegui. Che askrivi nde réra che pytyvõ che pytére che pypy che popytére umi nde murálla oĩ siémpre che renondépe. Gracias, mande Mirta, iporãiterei la nde lectura. Porandu 16 he'i. He'iháicha Isaías 49, 15 ha 16. Mba'épa jare... Perdón. Jarekova'erã en cuenta jahasa jave umi prueba? Eh, familia Portillo. Job ehémplo ningo ñanembo'e Jehová ojeroviaha ñanderehe jasegitaha ñandefiél chupe. Jahasáramo jepe heta mba'e ijetu'úva, Jehová ningo ñanderayhueterei ha ndahesaraimo'ãi umi ojeroviávagui pe esperánsa porãitére. Muy bien, iporãiterei la comentario. Gracias, mande. Hermano René. Eh, ñande jaikuaa porã que siempre jaikove aja eh, oĩtante voi ñanembokangyséva. Pero amoite huguaitépe, ñane korasõ ruguaitépe, eh, oĩ peteĩ lámpara siempre hendýva ha upéva Jehová ohecha jepi. Ha upéva eh, ha'e ikatu omombarete ñande jajepytaso mbaretéramo Jehováre. Muy bien, upeichaite. Yma eh, Satanás oipuru va'ekue umi amigo gua'úpe. Ajépa, umi Job amigo gua'u ikatu hag̃uáicha omboduda chupe. Ha ko'ág̃a, mba'épa oipuru hína? Hermana eh, Cristina. Eh, ñande ya, ya confiaba Jehová, ¿no? Porque eh, el versículo 16 eh, che gustaiterei, ¿no? Porque dice, che aescribí nde réra che pópe, ¿no? En las manos. Eh, algunos se tatúan el nombre de alguna persona querida, ¿no? Pero Si Jehová tiene nuestro nombre en las manos, lo ve constantemente, sabe constantemente dónde estamos, qué nos pasa. Así que ndaipóri kyhyje. No tenemos que tener miedo, Él está al lado nuestro. Ajépa upéicha. Iporãiterei nde comentario, eh, Cristina. Gracias, hermano. Hermana Juanita. Upévare iporã ñaĩ atento, no? Porque eh, umi gente oñe'ẽrei causa Jehováre eh, ikatu jaju japerde pe ñane esperanza. Ahechákuri aje'i pe capítulo 8-pe, pe Job eh, 22, 2 ha 3-pe mba'épa he'i umi iñamigo gua'u chupe omokangy hag̃ua, he'i chupe, Mba'e piko ideprovéchota Ñandejára peteĩ yvypóra rei? he'i chupe. Térã reimo'ã piko ha'e oikotevẽta peteĩ persóna iñarandúvare? Nde, nde, nde jústoramo jepe he'i upéva ndoúi ni ndohói Ñandejára Todopoderósope. Ha siémpre rejapóramo iporãva, mba'épe piko upéva ideprovéchota chupe? Eñeimahinámina mba'éicha opáguio ládo Satanás oipuru umi iñamígo gua'úpe ikatu haguéicha omokangy Jóbpe, no? Ha'e ja'e chupe orrenunsia Ñandejárape. Ñande ikatu avei ko'ág̃a heta mba'e ojehu ñande umi umi upévare iporã ñañatende umi mba'eichagua persóna ndipa ñañemongeta mba'épa he'i ñande al respecto. A veces ñañemongetasérõ hendivekuéra Ñandejárare osẽ he'i ñande otra kosaite. Muy bien. Iporãiterei, upeichaite. Hermana Sheila. Y aunque es verdad que no es nada lindo pasar por una prueba, Mateo 5:11 nos recuerda que debemos estar contentos, felices cuando pasemos por una prueba, porque quiere decir que nos estamos esforzando por mantenernos leales a Jehová y a Jesús, y bueno, por eso nos persiguen. Muy bien, upeichaite. Ha mba'épa ñanembo'e ko hermano James he'i va'ekue? Algo comentaba Juanita. Hermana Sabrina. Sí, ko hermano he'i que ha'e noñeconcentrái umi japúre, no? He'íva umi ñane enemigokuéra, no? Sino que ha'e ojesareko pe Jehová reinore, no? Ha omba'apo jejopy, dice, iservíciope. Entonces, ikatu ovy'a upéva káusare, no? Así que nañame'ẽiva'erã tanta importancia umi mba'e vai he'ívare ñane enemigokuéra. Ah, ahí está. Muy bien, upeichaite. Jaseguimína ko'ág̃a pe otro subtema omohu'ãva, pe esperanza ñanepytyvõta ñaaguanta hag̃ua. Párrafo 17. Ndaha'éi Job añónte ohechauka va'ekue imbarete ha ipoguasuha ohasávo umi mba'e ijetu'úva. Peteĩ kárta oskrivi va'ekue apóstol Pablo umi kristiáno evréope he'i oĩ hague heta Jehová siérvo imbarete ha ipy'aguasu va'ekue avei. Ha'e okompara voi chupekuéra peteĩ arai tuichaitereívare. Ha'ekuéra ohasáramo jepe heta mba'e ijetu'úva, osegi ifiél Jehovápe. Ovalépa ra'e la opensa Ovalépa ra'e la péna pe aguánte ha jerovia ha'ekuéra ohechauka va'ekue? Si, ovale. Añetehápe ha'ekuéra ndohechái va'ekue umi promésa oñekumpli, péro siémpre ojerovia va'ekue umíva umívare ha Jehováre. Ha'ekuéra ningo oikuaa porãiterei va'ekue Jehová oguerohoryha chupekuéra. Upévare ojerovia hikuái ohechataha oñekumplívo umi promésa. Ñapensa jave iñehemplokuérare ñanemokyre'ỹeterei jajerovia ha jareko hag̃ua esperánsa Jehováre. Mba'épa ñaaprende umi kuimba'e ha kuña ifiélva ehémplogui oĩva Hebreos 11-pe? Hermana Nancy. Ha ha'ekuéra ohasa va'ekue heta mba'e ijetu'úva, péro upéicharamo jepe osegi va'ekue ifiél Jehovápe. Entónse ñande ñapensa jave iñehemplokuérare, ñanekyre'ỹta jajerovia hag̃ua avei ha jareko hag̃ua esperánsa Jehováre. Muy bien. Upeichaite iporãiterei, Nancy. Hermana Débora. Ha he'i ke ha'ekuéra ndohechái va'ekue umi promésa oñekumpli, péro iguál ojerovia va'ekue Jehováre, no? Pórke ha'ekuéra oikuaa porãiterei Jehová oguerohoryha chupekuéra. Así que upéva ome'ẽ pe mbarete. Ha'ekuéra iñimperfecto ñandéicha, así que ha'ekuéra iñejemplo porãiterei ñandéve g̃uarã. Muy bien. Ha mba'éguipa ikatu ñaime seguro jahechávo pe ta'anga? Pépa ikatu ñaime seguro, ndajadudái. Sí, hermano Francisco. Ha mba'e, jahecha mba'eichaitépa Jehová ñandeguerohory, no? Ha katuete obendeci umi ifiélvape. Chemomandu'a péva ahecháva chemomandu'a peteĩ estudio oporandu guare che yma. Aréma, no? Oporandu che que mba'e, mba'e bendiciónpa orrecibi Job ohasa haguére ko mba'e. Ha Job opensa upe bendición orrecibi el doble he'i. Pero ndaha'éi voi upévante, sino que nuevo mundo-pe orrecibíta hetaiteve, porque umi familia omano va'ekue orresucita jeýta, así que en vez de 10 oikóta 20 hína, oñepyrũ hag̃uánte voi. Así que, así que peteĩ bendición cada vez iporãvéva amo gotyo vende avei. Ahí está. Upeichaite. Hermano Ariel. Ha ohechaukápe avei ñande mba'eichaite pevépa ibuéno Jehová ñanendive, ¿no es cierto? Omoengoviávo ñandéve la jajapóvare, porque jahecháma haguéicha Job noñemantenéi fiel Jehovápe la recompénsare, sino ohayhu haguére Jehovápe, ha upéicha rupi ikatu ombohovái Satanáme avei. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. Jahechamína ko'ág̃a pe párrafo omohu'ãva, 18. Ko múndo ningo ivaive ohóvo amás día. Ha Satanás siémpre oñemoĩ a prueba Jehová siervo omoĩ Ha Satanás siémpre omoĩ a prueba Jehová siervokuérape. Toiko la oikóva, jasegíkena jaservi Jehovápe ñande py'aite guive, pórke jareko esperánsa Ñandejára oikovévare. Ñanemandu'ákena Job ehémplore. Amo ipahápe, Jehová ohechauka imba'eporãiterei ha ibuenoha hendive. Jasegíkena avei ñandefiél Jehovápe ha ñaĩ segúro Jehová omoyngovia porãha umi oñeha'ãvape ipy'aite guive oadora chupe. Gracias, mande Francisco, iporãiterei la nde lectura. Jale, jajapo mboyve pe porandu 18, jaleemína, por favor, Hebreos 11:6. Hermana Magdalena, oleéta ñande. He'íramo que ndajahechái ndajeroviáiramo Ñandejára ni mba'evéicharõ nañandeguerohorymo'ãi pe persona oñemoĩva ñemo oñemo oñemoag̃uíva hese ojeroviava'erã ha'e oexistiha ha omyengovia porãha umi oñeha'ãvape ipy'aite guive oadora chupe. Muy bien, gracias Magdalena. Iporãiterei la nde lectura. 18. He'i mba'épa jajapo va'erã toiko la oikóva. Hermana Juanita. Ha he'i haguéicha pe lectura-pe no, ndajajeroviái Ñandejárare ha'e nañandeguerohorymo'ãi, así que toiko la oikóva jasegi jaservi chupe, no, ha'e peteĩ Ñandejára oikovéva he'iháicha ha jareko pe esperanza ñande he'iháicha Primera Timoteo 4:10-pe, no, ñaĩ seguro. Muy bien. Upeichaite. Ha pe texto jaleé va'ekue, Hebreos 11:6, mba'e garantía ome'ẽ ñande? Hermana Luisita. Jahecháma haguéicha ha'e ndoguerohorýi umi ojerovia'ỹvape hese, péro ndahesarairiai umi ojapo'akue pe kósa porã pe héra rehehápe. Así que upéva ha'e núnka ndahesarairi ha jarekorã en cuenta la Jehová ihustoha. Muy bien, upeichaite. Hermano líder. Ha ohechauka ñandéve ajépa jajeroviáramo Jehováre, oasegura ñandéve ke ha'e ajépa omoengovia porãta ñandéve upéva. Péro he'iháicha pe párte finál oñeha'ãmbaite ipy'aite guive. Entonces ñañeha'ã va'erã jaadora Jehovápe con todo el corazón. Ajépa. Péva ñanepytyvõta ajépa ikatu hag̃uáicha Jehová omoengovia porã ñandéve. Ndaha'éi umi rrekompensa jahupytýtare, síno con todo el corazón ñande py'aite guive ñañeha'ã jaadora Jehovápe jasegi hag̃ua jo ehémplo. Ha upéi Jehová oñenkargáta hese ajépa ome'ẽ hag̃ua ñande umi mba'e ñande ñamereséva. Muy bien, iporãiterei. Ajépa hetaite mba'e ñaaprende Jóbgui, no? Taha'e ha'éva pe jahasáva ñandefiélramo Jehovápe, ani ñanderesarái ke ovale la pena. Jehová ndahesaramo'ãi hína pe jajapóva káda uno. Ha oñekomenta haguéicha, ajépa, ha'e ñanemyengoviáta el doble, el triple ha hetave vése ñañeimahináva. Así que iporãiterei. Ko'ág̃a jahecháta pe rrepáso. Mba'éichapa rerrespondéta? Mba'épa he'ise ñaha'arõ Jehová ñanepytyvõ? Hermano Sergio. Sí, péva he'ise jajeroviaha hese, no? Ñameha seguro ha'e okumplitaha umi promesakuéra. Ha upe aja, bueno, jahechauka va'erã jaiko lájare, ñaha'arõha Jehová ñanepytyvõtaha. Muy bien. Pe segundo porandu, mba'épa ojapo Satanás oipotágui Job operde la esperanza? Hermana Magdalena. Ohechuka ñandéve que cuando ombou pe tata yvágagui, Job oikuaákuri que ombou jave pe juicio Sodoma y Gomorra áringo ou tata yvágagui ha ha'e peteĩ juicio oúva Jehovágui. Entonces ombojerovia Job-pe que pe oúva ou Jehovágui, no? Por ejemplo, pe ojehúva ifamiliape ou Jehovágui. Entonces oipota que ha'e operde la esperanza que Jehová ndoguerohoryha chupe. Exactamente, muy bien. Hermana Natalia. Bueno, lo atacó de diferentes maneras, ¿no? Por el lado económico, lo dejó sin medios, después por el lado emocional, los hijos, también por el lado físico, ya que una enfermedad dolorosa, e incluso por último los amigos, ¿no? Que querían, o sea, trató de ponerlo en contra de sí mismo, ¿no? Haciéndolo dudar de que él estaba haciendo algo malo. Muy bien, excelente. Ha ipahápe, mba'éichapa ikatu jasegi Job ejemplo? Hermana Débora. Jahecháramo umi prueba peteĩ oportunidad ikatuhaguéicha jahechauka jahayhuha Jehovápe ñande py'aite guive, ha avei peteĩ oportunidad jajekuaa porãve haguã ñandéve ha tekotevẽramo ñamehorave algo ñañeha'ã jajapo upéva. Muy bien, iporãiterei. Por último, hermana Jerónima. Inclusive he'i kuri Job jajépa hasta la muerte oservi infiel Jehovápe, así que ko tiémpope ahí upe oipuru Satanás pe muerte ñanemongyhyje hag̃ua ha oipe'a hag̃ua ñandehegui pe esperanza Jehovágui. Muy bien. Iporãiterei. Gracias, mande che hermanokuéra la pende comentario. Katuete ñanemokyre'ỹ ñakompartívo oñondivepa ko'ã mba'e ñaaprendéva. Ko'ág̃a ñamohu'ã hag̃ua, ja poroinvita peñembo'ymi hag̃ua ikatúva guive ha japurahéi oñondivepa pe purahéi 150, hérava Eñemoĩ Jehová ykére, ha'e ndesalváta, ha ipyenda Sofonías 2, 3. Upe rire, hermano Raúl, ikatu reñembo'e ñandéve. Gracias. Eñemoĩ. Jehová, ore Ru guasu yvágape reiméva, ore rayhuetéva, rovy'aiterei roime haguére, roñemboaty haguére ko pyharépe, ko karúpe roaprendeve nderehe Jehová. Heta mba'e porã, heta principio oĩ porãva ore ko tiempo, ko ára pahaite roikóva hína, tuicha ore mokyre'ỹ omombarete ore jerovia. Rohecháma haguéicha mba'eichaite peve roime hag̃ua jaiko py'aguapýpe enterovéndi, principalmente ore hermanokuérandi, rovy'a roime oñondivepa, roñemoag̃ui siempre umi hermano espiritual orekóva hetaiterei cualidad iporãva orepytyvõmi orepytyvõ hag̃ua rohupyty peteĩ jerovia imbareteve ohóvo cada día más día rohasáva hína ko mundo añáme, no? Ko'ag̃aite roikóva hína peteĩ mundo oĩva pe aña poguýpe umi último día roikóva hína, entonces roikotevẽ más que nunca rojerovia nderehe orepy'aite guive, romandu'a hag̃ua umi ejemplo, peteĩ ejemplo iporãitéva ome'ẽ haguére oréve, ha tuicha la aty guasu ore hermano-kuéra ifiélvare ymaguare guive ko'ág̃a peve oĩ testigo fiel entero mba'e rojapóva, ropensáva. Tuicha oremokyre'ỹ porque iñejemplo iporãitéva romomýi, oremomýi rojapo la iporãva, ore fiel nderehe ipahaite peve Jehová. Taha'e ha'éva la ore situación toiko la oikóva, ore siempre roha'arõ nderehe, rojerovia nderehe ore py'aite guive, porque nde añoite oreko peteĩ esperanza iporãitereíva, peteĩ esperanza tuicháva, ore permiti, ore permiti roiko peteĩ mundo pyahúpe, vy'ápe ha oparaguarã, sin injusticia, entero umi rohayhuetereíva omano upépe omongove jeýta, roiméta hendivekuéra vy'ápe. Gracias Jehová ome'ẽre pe este esperanza tuichaicháva. Ore perdonai por favor ore falta, ore falla, porque ore pecado rupi rofalla meme nde renondépe, pero rohecha ore korasõme mbytépe nde siempre nde justoha. Ha romohẽ renondépe ore ñembo'e nde Ra'y Jesucristo rérape rupive ro'e ndéve taupéicha Jehová.